today's video, guys, busy ang mga person. Ang kuya ko ay naglilinis ng maraming bangus. At syempre, yung bunso naming napakamagaling magluto ng suman, sa kanya talaga nakatalaga. At syempre, sa kanya din yung pilit na yan. Taga este it nga pilit kay ginapundan ito tikang. Ayan na, niluto na niya. Nagabihan tayo, guys. Syempre, ginputos-putos na namon ito kay para ito itak-ang na mga kasangkay. Ngan adi pa hin manok, ngan tiil, ngan ulo ito, guys. Para di kita maura-ura kadak-an hin gastos. Syempre, nagsarabot kami ito ulo, tiil, nga hin laman ito hiya, guys. Gintimpla namon kahit papaano, makatipid-tipid kita. Ngan adi pa hin isda, dara han akon papa, tikang pa ito ha Marabut, mga dinakpan la ito hiya, mga kasangkay. Pagabuyag, damulaay gad man ito nga amon baga handa, amo ito sinisiring nga baga nagkasurosarabot man kami magburugto. Preparation ini, mga kasangkay, han second death anniversary na akon mama. Ngan dispiras pa la in kagab-ihon, guys, amon ini ginprepare para buwas pagtak-ang na la ini. Ngan ito nga bangus, mga kasangkay, damo la ito ka klase an kaluto, may sinugba, may pinirito, ngan may kinilaw, para kuno maiba naman. Ayan, mga kasangkay, ginsugba na ito na akon kuya. Ngan adi liwat in akon umangkon is marunong liwat ini hiya magluto hin puto, kaya ha iya liwat ini nakatalaga. Kumbaga, kahit papaano kuno may-ada gad man baga kukusam-kusamon nga matam-isay, nga diri la tanan is maparat. Kumbaga, may-ada nan pampatanggal ng umay. A few moments later. Adi kami han sementeryo didi San Antonio, Basay, Samar. Ayan, adi niya pinakakuan. An at igbaw tikang ini hiya, nangyari han Yolanda. So, adi na an ira sementeryo. Nga tanan kasi mga nagkamatay dinhi han Yolanda, didi na nira ginlubong. Ayan, guys. So, pasaka talaga ito. Adto pa ngadto, it sementeryo banda. Ngadto an dagat. Oh, may patakloban ito hiya didto nga part. Di ba? Sakaon talaga ito hiya duro nga di kay adi kami it bukid, guys. Didi man nira ginhimo an ira sementeryo San Antonio. Bukid talaga ini nga area. So, diri mawa-wash out na. Wow, may hugot hira eh. Kaya amo ini. So, makadi kami, guys, kay mangangadi kasi. Didi nagaganap ang pagpangadi namon. Han kan mama ikaduha ka tuig. Tikang han iya namatay. So, amo ini, guys. Adi na kami, mga kasangkay, siyempre nag-hire kami hin tawo nga mangaradi kay diri man gud ito pwede nga lulugaringan ta. Kumbaga, diri la liwat kami kompleto burugto kay iba-iba nga barangay ngan lugar it amon, guys. Ato it iba ha Manila. So, kun hin-o na la aada nga available nga magburugto, so kami na la talaga. Ngari na mi, mama, ngari na mi. Kay murag maluto na mi. Giluto-luto na mi, ma, giluto-luto. Naluluto na kami. Uy, ikaw, Sheila, wa pa ka nagdagkot didto. Aw. Uwi na, didto na ang among kain sa bahay. Sila ko, Madre Poli. Kuan, nga mantika. Guys, tapos na mangadi. Manguli na mi didto, may mangaon sa amo, ang balay. Oo. A few moments later. So, ayan guys, adi na kami ha balay. Syempre, mangangaon na guys, kay udto na ito. So, an plano kasi dinhi la talaga, diri na dadad-on an pagkaon ngadto. Nagdara la kami han alay didto kan mama. So, ayan guys, kay mangangaon na, kay kumbaga nafe-feel na namon an gutom. So, ayan guys, kay human naman nira mangadi ngadto, adi na liwat, kay mangangaon na kita. Kay alas 12 na, magutom na, syempre. Inga na to lagi palanak, ayan, guys. And for this video, guys, thanks for watching. Bye-bye. God bless us all.